Apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel pada nontonin sapi disembelih teman-teman. Tapi kok sapinya malah ngamuk ya? Malah ngejar ondel-ondel yang pakai baju merah. Nah tuh bagaimana teman-teman? Nih lihat aja videonya. Teman-teman, hari ini Aye mau ngeliat acara penyembelihan hewan kurban teman-teman. Wih, pasti seru bener ya. Duh, tapi Aye rada telat nih teman-teman. Maklumlah, tadi pan Aye habis sholat itu. Hehehe, ini aja belum sempet ganti baju teman-teman. Udah ah, Aye mau langsung aja ke sono nih teman-teman. Yuk ikutin Aye yuk teman-teman. Waduh teman-teman, udah rame bener nih. Duh, kalau begini bagaimana ngelihatnya ya teman-teman ya? Susah ini mah. Duh, ayo mau lihat dari sebelah mana ya? Ya ampun, kagak kelihatan teman-teman. Hai John, mau ngapain? Ini Aye mau ngelihat sapi disembelih, tapi susah bener ya. Udah rame banget. Waduh John, kalau mau ngelihat sapi disembelih kagak boleh pakai baju merah John. Lah ngapa sih emang? Lah nanti diseruduk. Ah, iyalah kapan diseruduk? Ah, bercanda kali ah. Ini pan yang pengen disembelih sapi, bukan banteng. Nah, apaan John? Lari John, ngamuk tuh sapinya. Makanya jangan pakai baju merah. Mama, tolong, tolong, tolongin dong, tolong. Aduh, jangan kejar aja sapi. Aduh, gimana nih dong? Aduh. Oi, tong, lepasin aja bajunya. Ah, masanya kudu telanjang, nggak mau, nggak mau. Ya udah kalau begitu mah tungguin aja sampai besok pagi. Aduh, Mak, bagaimana nih udah malam nih, Aye pengen pulang, Mak.